Nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tsoom tij sawv daws yom. Hnub no kuv kuj txaus siab yuav muab ib qho keeb kwm los yog tias ib qho kev kawm uas tshawb fawb rau ntawm luag tej tub txawj tub ntse nyob rau luag lub teb chaws los yog tias nyob rau sab ntuj tim ub, uas luag yog ib tug neeg paub txog kev tshawb fawb txog neeg ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no. Kuv yuav txaus siab muab coj los qhia rau peb sawv daws tau paub tau kawm na yom, hais tias dab tsi dab tsi thiaj li yuav nrog neeg nyob mus txhua txhua tiam, thiab yuav nyob mus kom txog thaum lub ntiaj teb no kawg nkaus na es yuav tsis muaj peb tib neeg nyob rau ntiaj teb no na yom, yeej yuav muaj tiam kawg na. Peb ua neeg nyob hauv ntiaj teb no muaj tus tsim yeej muaj tiam kawg thiab tiam rov qab ploj mus na, yeej tsis nyob mus tag txhua txhua tiam li na. Yeej muaj tiam kawg nkaus rau ntawm peb lub neej thiab rau ntawm peb lub qhov muag peb pom na yom, peb yeej ntseeg tau ntawd. Muaj tus tsim ces nws yeej txawj tag ka nov na yom, ib yam li peb tib neeg tsim tej tsheb los yog tias tej roj tej dab tsi txog thaum tsis zoo ces nws yeej yuav xiam khuam na. Peb tib neeg ces zoo tib yam ntawd thiab muaj tus tsim peb thiab yom. Es xav qhia rau nej paub li ntawd na hais tias yog muaj lub ntuj muaj daim av lawm ces yeej muaj tus tsim thiab yeej muaj tus tswv ntuj, tus tswv ntuj thiab tus Yawm Saub. Tus tswv ntuj thiab tus Yawm Saub no mas nws yog es piv txwv hais tias tus Vajtswv thiab tus Yexus no na. Xav qhia rau peb tsoom phooj ywg los yog tias tsoom kwv tsoom tij Hmoob sawv daws nyob rau nqa ntuj khwb no tsis tau nkag siab txog qhov no. Peb txawm mus coj txoj kev cai xam xab nam zoo cas los peb yeej yog tib haiv Hmoob, peb yeej ntseeg tib tug xwb yom, tab sis peb muab hloov npe xwb na. Peb tsis nkag siab ces peb cia muab pauv npe hais tias yog Yawm Saub thiab Huab Tais Ntuj thiab yog Vajtswv Yexus no na, tab sis ob tug no yog tib tug xwb, kom nej nkag siab ntawd. Es kom peb Hmoob txhob los sib cav sib ceg nyob rau saum YouTube no lawm hais tias tus neeg coj dab thiab tus neeg lawb dab lawm ces niam sib cais kwv cais tij ua kwv ua tij sib tu siab tag, tab sis mas kuv xav kom nej nkag siab, nej yog cov hlob cov tij, cov uas muaj kev txawj kev ntse kev kawm, kev paub ntau tsav ntau yam nyob ntiaj teb no lawm, tsim nyog nej yuav mus tshawb fawb tej qhov no coj los kho peb haiv Hmoob kom peb haiv Hmoob tsis txhob sib ceg na yom. Rau qhov luag haiv neeg Amelikas thiab tsis hais txhua txhua lub teb chaws luag nkag siab txog tej no lawm ces luag yuav coj xam xab nam dab tsi los luag yeej tsis sib cav sib ceg yom peb Hmoob na yom, thiab tsis sib cais kwv tij tsis sib cais pab cais pawg. Es tsis zoo li peb Hmoob uas tsis tau nkag siab txog txoj kev uas coj kev coj noj coj ua nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no. Niaj hnub no peb Hmoob tseem sib ceg nyob rau saum YouTube thiab rau saum huab saum cua mas txaj muag yog ib yam txaj muag kawg nkaus. Yog luag lawm haiv neeg paub mas tsis muaj lub ntsej muag yuav coj mus ntis los yuav coj mus zais rau qhov twg na. Qhia rau nej paub ntawd. Es tus hais tias coj dab no no ces yog peb Hmoob tsis paub peb Hmoob ces muab lub npe tias coj dab xwb na, ntawd mas nws tsis yog coj dab na yom, ntawd yog nco txog niam nco txog txiv nco txog pog txog yawg es tsuas yog hwm niam hwm txiv thiab hlub hlub pog yawg hlub hlub niam hlub txiv yug tau yus ib zaug. Es ntshai tsam lawv tshaib lawv nqhis no es peb thiaj li pheej tab hais tias niam yog tiam lawv ua rau lawv noj lawv haus no xwb na, peb tsis yog coj dab os qhov ntawd na. Ho cov uas nws mus coj kev cai tshiab uas lawb dab ntawd lawm los kuj tsis yog lawb dab, tsuas yog tias muaj mob txog npaj kawg ua tsis zoo es thiaj li mus coj dua txoj es kev cai tshiab yom, tab sis peb yeej tseem koom tib tug Tswv Ntuj tib tug Yawm Saub thiab tib tug Vajtswv Yexus li qhov qub xwb. Es kom peb sawv daws nkag siab ntawd peb txhob sib cav sib ceg lawm. Es tom ntej no peb Hmoob thiaj yuav sib hlub, rau qhov tias tos kuv hais li ntawd kuv yeej pom tau tias peb Hmoob mas nws tsis nkag siab txog tej kev uas ntseeg nyob hauv lub ntiaj teb no yom. Es peb Hmoob pheej tab tsuas paub sib cav sib ceg xwb es ua rau yam txaj muag, yog luag lwm haiv neeg paub mas txaj muag kawg nkaus na. Es peb Hmoob tsis nkag siab li ntawd peb Hmoob tab muab qhov no coj los ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus. Es hnub no kuv thiaj txaus siab yuav muab qhia rau nej paub li ntawd na yom. Ces qhov kuv tham ntawd no ces nws tsuas yog los muaj li no xwb na. Yam thib ib yom, yam thib ib ces yog qhov peb Hmoob tsis sib nkag siab thiab tsis sib haum xeeb nyob rau ntiaj teb ces yog yam ntawd na. Es qhia rau nej paub ntawd. Ho yam thib ob uas nws nrog neeg nyob mus tag ib tiam ib txhim hauv qab ntuj khwb no es ntau puas xyoo thiab ntau txhiab xyoo dhau los lawm, mas nws yog mov noj ne yom. Mov noj no mas kuv yeej nkag siab tias kuj yog lub ntuj tsim los rau peb sawv daws rau qhov lawv tsim tau peb lawm, tab sis mas thaum nws los ua tsob nplej yog tsob mov no ces kuj yog cov tub txawj tub ntse lawv mus tshawb fawb, lawv mam li mus muab sib tov na yom, nws mam los ua tau lub nplej los yog tsob nplej na, peb mam li tau noj ces qhov nrog peb nyob mus txog txhiab xyoo puas xyoo no ces nws yog tsob nplej los yog tias mov noj ne yom. Qhia rau nej paub li ntawd na. Ho yam uas nyob thib ob, txawm yog cov neeg txawj ntse luag tshawb fawb los yam thib ob ntawd ces nws yog tej hlau ne yom. Hlau no mas kuj yog lub ntiaj teb, kuj yog lub ntuj tsim los thiab, tsim ua pob zeb hlau ua ub ua no los es peb tib neeg mam li muab tshawb tej yam tshuaj zoo zoo coj los mus tov ces mam li ua tau hlau thiab tau iav ne yom. Yam thib ob zoo nyob rau ntiaj teb ces yog li no. Es hlau no yeej nyob nrog xab maim puag thaum lub ntuj tsim teb raug los lawm, es peb tib neeg tsim tau los ces lub ntuj tsim tau peb tib neeg los na yom, lawv txib txib hauj lwm thiab ces maj thiab na, ces thiaj hais yuam kev tsov na. Lub ntuj tsim tau peb tib neeg los ces peb tib neeg yeej tsim tau tej riam tej phom no coj los mus kav tswj hwm khoom lub ntiaj teb no thiab, mam li tsim tau tej teev tej kis lus ntawd na yom, coj los tsim kav tswj hwm nyob rau ntiaj teb no yom. Ces yam thib ob ces yog yam ntawd na, ces qhia rau nej paub ntawd. Ho tej uas lub ntuj tsim los ces kuv yuav tsis piav yom, tab kuv yuav tsim txog qhov neeg tsim na. Qhov neeg tsim uas zoo thiab khov tshaj plaws thiab kav ntev tshaj plaws ces yog hlau na. Hlau txawm tias nws puas nws xeb los lawv tsis pov tseg na, luag tej neeg txawj ntse luag tshawb fawb tau los, luag yeej yuav rov qab coj mus nyoj coj mus ua dua. Ces qhov kev tshawb fawb thiab kev paub ces los ntawm neeg tswv yim txawj ntse ces yog hlau na. Hlau yog yam zoo thib ib uas nyob mus kav ntev txhua txhua tiam nyob rau ntiaj teb no yom. Es qhia rau nej paub ntawd. Es yog muaj dua lawm daim no kuv mam li rov qab los hais dua rau nej paub, kuv kuj piav tsis tau tas thiab na. Es qhov twg yog tias ho tseem tsis tau zoo npaum cas los nej ho qhia tuaj kuv mam li piav dua thiab. Kuv yeej piav tsis tau tag tab sis kuv maj mus hauj lwm na yom. Lawv txib hauj lwm thiab ces kuv yuav rov qab mus hauj lwm tso. Es muaj dua lawm zaus kuv mam los piav tauj ntxiv mus rau nej mloog na. Kuv tseem piav cov khoom uas neeg tsim nyob ntiaj teb no tseem tsis tau txhua thiab tsis tau thoob yom. Es kuv qhia rau nej tias yam thib ib ces yog mov noj yog neeg tsim na. Yog neeg mus tshawb fawb neeg mam li tsim thiab ua tau lub mov lub txhuv na, tsis yog hais tias nyob nyob cia li muaj tsob nplej lub txhuv. Qhov no mas qhia rau nej paub ntawd na. Ho yam thib ob ces yog hlau na. Hlau mas yeej yog tias lub ntuj tsim tau tej pob zeb iav tej pob zeb pob zeb no los yom, tab sis neeg mam li tshawb fawb, neeg mam li muab tej yam khoom dab tsi coj mus tov, mam li coj mus nyoj mus ua laib hlau los na. Ces hlau yeej ib txwm nyob nrog peb txhua txhua tiam puag thaum uas lawv ua kob tsov rog xoom kham thib ib hauv lub ntiaj teb no los yom. Qhia rau nej paub ntawd, nyob zoo nej os, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim lawm.